Ma vez un tammig hir e brezegenn gantañ e vez lavaret pebezh dever gouloù. Ma vez berr e brezegenn gantañ e vez lavaret n'en deus ket n'en deus ket kemeret kalz a boan. Ma sav uhel e vouezh un tammig e vez lavaret ne ra nemet krial warnomp, ober trouz deomp ha soroc'hat. Ma komz gant ar vouezh kompez ne glever netra gantañ. Ma tegouezh gantañ kuitaat e ospital, atav e veze pourmen war an henchoù. Ma chom e ospital, pebezh luduer ! Ma ya da welet an dud, ne vez ket james kavet er gêr. Ma vez koun an arc'hant gantañ, stag eo ar c'hroc'hen ouzh e gein. Pebezh kregn a zen ! Ma ne vez ket james koun an arc'hant gantañ, den na oar petra a ra gant e arc'hant a-zistum. Ma lakaat an dud d'ober gouelioù, ne ro peoc'h ebet. Ne ro peoc'h ebet deomp. Skuizhañ a ra tout an dud. Ma ne vez ma ne vez graet gouel ebet, pebezh lez ober marv er barrez. Ma kemer amzer ma kemer amzer da sellout an dud, pebezh ourouler. Ma ne gemer ket amzer da sellout an dud, pegen fier eo. Ne sell ket memes ouzhomp. Ma komañs an ofisioù d'an eur, e horolaj a zo adarre breskin. Ma komañs er munutenn re ziwezhat, lakaat a ra tout an dud a-zale, pebezh Yann diwar-lerc'h. Ma en em laka da gempenn an iliz, pebezh kalkenner arc'hant, pebezh ridell toull. Ma ne ran netra en iliz, pezh a raio homañ en e voull. Mar deo re yaouank, Vat e vefe dezhañ kaout un tammig skiant-prenañ. An dra-se ne rafe ket a zroug dezhañ. Ha ma teu warnañ taol ar marv, meulet e vezo gant an holl, ne vo kavet beleg all ebet da gemeret e blas, ha goullo e chomo ospital. Da lâret eo evit bezañ gwelet mat